Hello teacher, my name is Wada Mihili, nickname is Omsin. Today I will talk about Unit 8 Food and Drinks. Bread ແປວ່າຂະໜົມປັງ. Breakfast ແປວ່າອາຫານມື້ເຊົ້າ. Cake ແປວ່າຂະໜົມເຄ້ກ. Canteen ຮ້ານອາຫານໃນໂຮງຮຽນ. Chicken ແປວ່າໄກ່. Column ຂໍ້ຄວາມທີ່ຈັດຄຳລຽງຍາວ. Dinner ອາຫານມື້ເຢັນ. Drink ເຄື່ອງດື່ມ. Eat ກິນ. Food ອາຫານ. Fried fish ປາທອດ. Health ສຸຂະພາບ. Hungry ຫິວ. Ice cream ໄອສະຄຣີມ. Juice ນ້ຳທີ່ທຳຈາກຜົນລະໄມ້ ແລະ ຜັກ. Thank you.